Chahi taret khuntakhraba matung apunba Manipur ama shemgattuna tangdu leitaba leibak ama oihankhiba Maharaj Narasingh Phidam Ngasi Meerol na Tampham Thok haina Art and Culture Department ki Commissioner na phongdokkhre. Wafam asi Manipur Art and Culture Department ki State Archaeology Department sinduna ngasi kanglada pangthokiba Narasingh Maharaj leikidabagi chamaga hufutara mari suba kumon thoramda na phongdokhibani. Thauram aduga mari lainana Commissioner na hai adungai awasingi makhutagi Manipur kallaba matung langthabada konung oiramba adu tokthoklaga Maharaj Narasingh masana kanglada Manipurgi konung semgalambani madugi matung Manipurda khundaminariba chingmi tami amatani haiba utnaba merahau chongbana chingba thauram seng nauna haudoktuna chahi taret khundakpada mangduraba Manipurgi culture adu kalakhibani mahagna tawrakhiba sing adu miyamna Pena badagi mahagpo Manipurgi ningthaw oihankibani mahagti ningthaw oiningkhiba su laikide asigumba ningthaw asigi Phidam ase ngasigi Meerol na tung induna apunba Manipur ama saganaba honaba mathau tai Manipurda hojik thokliba irang asida su adungai Narasingh Maharaj na lauramba thodang kanglo phurup khaidana amata oina hingminnanaba honakhiba pumnamak nauhaunana ningsingba matam oire haina mahagna makha taki Art and Culture ki Commissioner Art and Culture Director K Dinamani MNMC की सेक्रेटरी RK Priyokumar amadi atay masang naiba miyoy kaya na saru yaduna pangthokiba thoramaduda kanglada laiba Narasingh Maharaj ki khubamda hai laikat ki bagalwaina na Manipur Rifle ki contingent amana gun salute pituna ikai khumna pasu utki Loyalty kadana singmi tami mayam si amat to wena punjal laga masida koi mera huksong baga si matam du damana amuk nahuna na amuk mayam sakta khibani ngasi gi leriba Manipur gi situation na sida asing meaning tho amagi matau tamdana leibak asi mara tapna aduga jati bijati khaidana nungsinana santi porokna bo khona bada magi contribution mayam siningja magi matau tamdana ababa khunayama ing tapa leibak ama Manipur ama woina bo khona bada khoi punamak changhen minasi abo wahi ja har ga swaida